7 er aswar, ou pe get linformasion lor MBC, nou demar avek bann tit. 10 atlet morisien pou gagn 30 000 roupi par mwa pandan enn an pou zot prepar zot pou bann Zwe Olinpik ek Paralinpik. Zot nom inn devwale azordi par minis Spor. Li'nn osi pas an revi bann mezir bidzeter. Larout Verdun Bypass operasionel depi yer gramatin. Se enn proze ki vinn deblok trafik parti flyover Saint-Pierre ek Verdun. Nou finn al fer enn konsta lor sa nouvo larout la. Dan sekter kann, lakoup 2023 pe koumanse dan enpe zour. Bann kouper kann inn fini koumans prepar zot rankont avek sa bann travayer la dan nou zournal. Epi, deor, tou le sink pasaze inn mor dan soumarin ki'nn disparet apre ki li ti al get Titanic dan fon losean Atlantik. Sa soumarin la inn inploze. Bonswar a tous. Lenn ek Etazini ansam pe koumans enn nouvo partenaria. Depi merkredi, Narendra Modi inn al dan Lamerik pou koz avek Kongre amerikin. Epi, li'nn invite par koup Biden pou enn dine gala. Premie minis indien ek prezidan amerikin dir ki zot pe kolabor dan bann domenn militer, teknolozik ek ekonomik. Zot dir ki sa partenaria la pou ranfors pwisans dan lemond. Enn kantite aplodisman pou selwi ki finn vinn premie dirizan indien pou adres li de fwa devan Kongre amerikin. Premie fwa, sete an 2016. Pandan preske 1 er-d-tan, Premie Minis indien Narendra Modi finn koz lor raprosman ant de gran demokrasi dan lemond. Li dir ki lamitie ant toulede pei pou kontribie a ranfors pwisans lemond antie. Narendra Modi dir egalman ki enn nouvo sapit finn azoute a partenaria stratezik global ant Lenn ek Lamerik. A lot has changed since I came here seven summers ago. But a lot has remained the same, like our commitment to deepen the friendship between India and the United States. Pou sa premie vizit deta Narendra Modi dan Lamerik la, ladministrasion amerikenn finn deplway tapi rouz. O program, enn tet-a-tet plis ki 2 er-d-tan ant Joe Biden ek so linvite, fanfar, salv 21 kout kanon lor pelouz sid Lamezon Blanch, ek enn konferans de pres konzwint. Partnership that is among the most consequential in the world, that is stronger, closer, and more dynamic than any time in history. Lazourne yer finn terminn par enn dine de gala ki finn prepare par Premie Dam Jill Biden ek sef kalifornien Nina Curtis. Enn elegan meni vezetarien an respe a rezim alimanter Premie Minis indien. Depi yer gramatin, larout Verdun Bypass inn ouver. Se enn sime 2,7 kilomet ki vinn soulaz bann otomobilis ki pe sorti depi lest e pe al ver Ebene. Pou bann dimoun ki sorti depi lenor, zot nepli bizin bloke kot flyover Verdun. Zot nek bizin servi lotorout M3 pou al ver lest san pas par Verdun. Sa pou deblok trafik kot flyover Verdun dan gramatin ek osi dan tanto. Nou finn al get sa nouvo devlopman la azordi. Reportaz. Verdun Bypass li operasionel depi yer ek li reprezant enn gro soulazman pou bann otomobilis. Dezorme, zot nepli bizin perdi letan dan bann anbouteyaz dan Saint-Pierre pandan bann er de pwint. Gras a sa nouvo larout la, zot gagn akse direkteman lor lotorout M3 dan Côte d'Or. Mo abit Bel Air, sa fer plizier zane ki mo travay dan lesant. E dikou, sa sime la zordi fasilit nou, dan lesans ki plizier zane sa anbouteyaz la i imans. E la, avek sa nouvo sime ki diriz lor M3 la, efektivman, li pou fasilit mwin danbouteyaz e nou pou rant pli vit o travay. Ki nou pas par zour, parfwa 45, 1 er tan, 1 er tan edmi dan anbouteyaz isi. Mwa, mo abit Coromandel e mo travay ant Selil. Mo vinn ant Selil, nou vre. Me la, mo pe pwint sa sime la, zordi, mo fer dan sa seksion la, la. Mo pou pwint sa sime la, pe al Dacoutière. Alor, mo pou pran sa sime la, enn sime fek ouver, li inpe fasil, pa bizin fer letour nanye. Li pli fasil pou nou. Lontan, ti pe bloke Verdun. Aster, mo res Dagotier, vit, vit, nou al travay Ebene. Pou nou, li pou larout 7 minit, 8 minit, nou finn rant Ebene. Olie ki nou ti pran 20, 25 minit. Enn larout ki fer 2,7 kilomet, sa proze Road Development Authority la finn nesesit bann investisman plis ki 400 milion roupi. Ek sa proze la finn neseser avek bann devlopman ki pe vini dan sa rezion la. Avan, bann otomobilis, seki pe sorti depi Les, ti pe bizin servi ansien semin, larout A7, pou al ver Saint-Pierre e Ebène, Réduit. Me la, avek la nouvel rout, zot pou al direkteman ver Ebène e zot pou al pli vit. E setadir zot pas par Dagotiere e Côte d'Or, epi direkteman Ebène. Bann otomobilis ki sorti lenor, avan zot ti bizin pas par Verdun e al ver Les, la, zot res lor Verdun Flyover e evantielman zot rant par Bretelle e zot pas par Dagotiere e evantielman al ver Les. Toutlong sa larout la, ena osi enn pis pou bann siklis, seki enn premier dan nou pei, lor enn larout prinsipal. Dan enpe zour, nou pou koumans trouv bann kouper kann dan bann karo. Lakoup pe koumanse biento. Dan Moris, ena preske 42 000 ektar later kot plant kann. Si sertin plas ena kamion ki fer lakoup, ena plas se bann misie ek osi bann fam ki pou lev boner pou sa travay la. E la, kouma eski bann kouper kann pe prepar zot pou sa nouvo lakoup la? Rankont. Bann kann finn anfler dan plantasion dan lest pei, seki pe anons larive lakoup. Dan bann zour ki pe vini, routinn sila li pou inpe plis dinamik, sila li koup kann depi 10 an. 4 er nou leve. Ler nou vinn dan karo, nou koumans travay. Nou depaye, nou ras lerb, plante. Ou bizin ena kouraz pou travay sa. Avek pli boukou lane lexperyans, Souleka konn observ lesiel, ki pou ritme so bann lazourne dan plantasion. Dan lapli, li bon pou travay, ou ris lapay la, li sorti vit. Koumsa nou vinn gramatin boner. Gramatin nou travay, li vit vit. Enn fwa ki kann la vinn a matirite, bizin koup li anba pou bann rezon bien presiz. Si li pa depaye, savedir ler kouper la pou vinn koup so kann, li pa pou trouv sa fose la bien. Dezieman, ler li pou koup kann la, so anwo li pa pou gagn enn bon gid kot bizin koup kann la. Si li fini depaye ziska la, savedir li fini kone li bizin koup ziska la. Li pa met tro boukou sa bout blan la. Parski to disik, sik roz trouv anba. Koup li net dan bout, tous later, bien koup li net anba net. Lerla, koumadir, gagn enn kann ki matir, ki gagn so disik tou for. Viren pou ena responsabilite transport bann kann dan lizinn. Pou ki li kapav anbark bann kann la, li bizin familiariz li avek bann santie. Lontan, ti ena saret bef, me depi inn arete saret bef, depi sa, nou finn konn so valer, Bedford so valer. Kot nou rantre, li ale alez, nou sorti, nou ale. Disi 10 zour, rekolt sikriyer pou koumanse. Se bann plantasion dan Lest ki pou ouver lasezon. Mauritius Investment Corporation ki finn met sir pie ansam avek bann rezerv Labank Moris, pe kontigne zener bann rannman ki permet Labank Santral pou ranfors so pozision. Se deklarasion gouverner Labank de Moris, Harvesh Seegolam, pandan enn seremoni remiz sertifika dan kad fermtir Pan African Central Bank Conference. Sete enn konferans ki'nn fer ant le 20 a le 22 zin dan Port-Louis. Apre trwa zour diskision lor bann risk lie avek zestion bann rezerv dan Labank Santral, Pan African Central Bank Conference finn pran fin avek satisfaksion de bann partisipan ek organizater. Finn ena partisipasion d'enn sinkantenn delege depi bann pei manm Lakominote de Devlopman de Lafrik Austral, la SADC. I must admit that during COVID there was a lot of spending by government. Mo bizin admet ki pandan pandemi COVID-19, gouvernman finn bien depanse. Nou bann rezerv finn bese e finn ena bann gro presion pou zener bann deviz etranzer. More foreign exchange. A lot of countries. Enn kantite pei pe fer aktielman fas a bann mem defi, ke se swa linflasion, inpak COVID-19 ou ankor linsertitid ki relativ a bann to dintere dan lemond antie. It's all over the world. If Africa succeeds, Si Lafrik reisi sorti ek realiz bann bon rezilta, leres lemond pou al bien osi. Pandan so diskour, gouverner Labank de Moris, Harvesh Seegolam, finn koz lor linportans de bann labank santral kontribie dan lalit kont sanzman klimatik. Tou desizion ki pran, li dir, bizin fer atraver stratezi ESG. stratezi akse lor lanvironnman, sosial ek gouvernans. Harvesh Seegolam finn osi dir ki lobzektif Labank Santral se konsolid ankor plis so bann rezerv. La Banque de Maurice ti pran le bold decision pou met an plas la MIC, ki azordi nou trouve la MIC ti forme out of our reserves of the country. Li pe kontigne zener bann retour pou la Banque de Maurice, ki pe help la Banque de Maurice konsolid further nou pozision. Nou nivo de rezerv an avril de 2020, kan nou ti ena Covid, nou ti apepre 6,9 miliar de dolar. Azordi, apre le 3 an ki nou pas Covid e tou, nou a 6,4 miliar de dolar, ki reprezant plis de 10 mwa dinportasion osi. Lobzektif de la Banque de Maurice, se pou konsolid further nou rezerv. Dan program, ti ena osi enn remiz sertifika a bann partisipan ki finn swiv enn formasion lor zestion bann rezerv, enn formasion ki ti fer an prezansiel ek anlign. 19h11, mo retrouv ou apre sa reklam la. Sali, bonzour, ki manier? Ki ou pe fer? Mwa, mo bien, mersi. Kouma ou pe trouve, mo anform. Aster la, mo kot enn lakrwaze, kot metro pase, ek osi kot bann lezot veikil ek dimoun traverse. Ki mo fer la? Mo pou explik zot ki bann prekosion zot bizin pran letan travers sa kalite lakrwaze la. Avan tou, zot bizin konpran bann diferan parti sa lanvironnman la. Nou koumans avek sa. Semin metro, ou si ou le, rel metro, ki vedir ki selman metro pase lor la. Pa ou, ou napa mars lor rel. Ou napa mont bisiklet lor rel. Sa rel la, zis pou metro. Nou korek lor la? Nou dakor? Atansion fer rodeo, in? Oh, oh, respe. Ou ena enn ti biznes, ou dan lotelri, tourism, lagrikiltir, textil, mekanik, ou enn lot sekter aktivite, SBM ena bann solision finans pou fer ou ti biznes dekole avek enn lof ki konpran enn to dintere spesial ek enn ta lezot lavantaz. Kan de lame bate, ou biznes avanse. Vinn dan enn brans SBM pou plis informasion. Mo ti pe dir o koumansman dan tit, minis Spor Stéphane Toussaint inn zwenn lapres azordi pou pas an revi bann mezir bidze pou lazenes ek spor. Linn osi anons 10 atlet zot non ki pou gagn enn kas spesial, 30 000 roupi par mwa pandan enn an, pou prepar zot pou prosin Zwe Olinpik ek Paralinpik. Parmi ena non kat paraatlet, de boxer, trwa judoka ek osi enn reprezantan an atletism ki pou gagn sa alokasion la. Zot parmi bann meyer eleman dan spor dan Moris e zot kapav viz pli lao pandan sa bann randevou internasional la. Kont randi. Bann regar deza tourne ver lavenir afin ki ogmant sans Moris lor prosin randevou olinpik ek paralinpik 2024. Bann otorite pa pe les nanye o azar ek pe ankadre bann atlet kouma bizin. Ainsi, sa vandredi la, minis Otonomizasion, Zenes, Spor ek Lwazir, Stéphane Toussaint, finn komant bann mezir bidzeter. Li finn ofisializ non 10 atlet ki pou benefisie d'enn alokasion spesial 30 000 roupi par mwa lor enn peryod enn an, an vi preparasion pou Zwe Olinpik ek Paralinpik. Enn anons dan dernie bidze. Nou retrouv kat paraatlet, asavwar Noémie Alphonse, Anaïs Angeline, Roberto Michel ek Brandy Perrine, bann boxer Richard Nocolin ek Mervyn Clair, Rémi Feuillet, Christiano Gentil ek Priscilla Morand dan judo, ainsi ki sprinter Noah Bibi. Se enn asistans adisionel pou sa bann atlet de o nivo la. Je reçois beaucoup, beaucoup, beaucoup de soutien de la part du Premier ministre et du ministre des Finances qui comprend qu'il faut investir dans nos athlètes de haut niveau pour ki nou gagn rezilta pli devan. S'il y a un athlète qui touche, allons dire, dans le high level, qui est dans la liste là, hein, disons, li tous 25 000 roupies. Alor, li pou kontign tous se 25 000 roupies de high level e li pou gagn 30 000 roupies adisionel. High Level Sports Assistance Scheme finn osi evoke, tou kom cash prize pou bann Zwe Olinpik ek Paralinpik. Prochainement, quand ils vont recevoir leur high level, donk zot pou trouve ena enn ogmantasion extraordinaire. Donc, on rétablit à ce qu'il y était avant, plus nou donn 15 % en plus. Le cash prize, kouma li ete aktielman la, pou enn meday dor, enn atlet paralinpik e olinpik reswa 2 160 000 roupies. next year pour les Jeux Olympiques et Paralympiques de Paris, si, sa bon, mo espere nou gagn enn meday dor olinpik e paralinpik, latlet pou resevwar enn som de 3 160 000 roupi. Minis finn osi anons enn proze rezidansiel pilot anvi bann randevou olinpik ek lonterm. Trwa atlet zot notaman konserne, Katie Lance, Sephora Lan ek Sébastien Perrine, avek enn kou estime a 6 milion roupi. Dan domenn lasante, Moris pe anvi vinn indepandan dan bann loperasion kardiak konzenital pediatrik. Minister Lasante pe anvi fer formasion bann travayer medikal pandan omwin enn an. Ainsi, li pe anvi sign enn lakor avek bann partner ki konserne, parmi ena ONG Mending Kids International. E la, zisteman, bann spesialis depi sa ONG la inn vinn Moris e zot inn fer bann loperasion lor enn dizenn zanfan avek sikse. Nou fer lepwin lor sitiasion deng. Dan Moris, ena 12 ka aktif dan pei, alor ki dan Rodrig, ena 21 ka aktif. E se bann dernie sif ki Minister Lasante inn tire azordi. Nou interes nou aster la par rapor a obezite, diabet ek lipertansion, akoz laplipar bann Morisien gagn sa trwa maladi la pli boukou, selon enn letid nasional ki ti fer lane dernier. Dayer, enn kar bann adilt dan pei gagn lipertansion. Se enn maladi ki kapav fer gagn enn are kardiak. Dayer, l'OMS dir ki bizin manz omwin 5 gram disel par zour, me selman dan Moris, sak dimoun manz an mwayenn 8 a 10 gram sak zour. Alor, bann otorite pe dir ki li inportan pou ki bann Morisien gete komie disel zot pe konsome. Nou interes nou aster la a bann lorea pri Nobel dan Lindau. Yer dan MITD House Phoenix ti ena enn seremoni kot inn devwal nom sel Morisienn ki pou partisip dan edision 2023 dan Lalmagn. E la, se Anaëlle Ip Kam, enn zenn siantifik ek etidiant an doktora. Ou pou gagn plis detay lor la dan nou zournal 7h30 an franse lor MBCN. Deor, sa fer de trwa zour ki nou pe dir ou lor sa soumarin la ki ti pe transport bann pasaze pou al get Titanic dan fon lamer. Ebien, finalman, tou le sink dimoun dan sa soumarin la inn mor. Se enn nouvel konfirme yer swar par bann gard-kot amerikin ek osi konpagni ki ti organiz sa expedision la. Bann la dir ki soumarin la inn inploze. Enn explorater britanik, enn biznesmenn britanik dorizinn pakistanez avek so garson, enn Franse ki sirnome Misie Titanic ek PDG lantrepriz ki komersializ bann exkirsion di Titan, ti abor sa sibmersib la. Sa sink pasaze la finn mor dan enn inplozion katastrofik sa peti soumarin la ki fer bann tourism siantifik. Dapre Wall Street Journal, sa inplozion la finn arive depi dimans dernie, swa zour kot gard-kot amerikin finn perdi tou kontak avek Titan. Dan enn konferans de pres yer, Kont-Amiral John Moger de la US Navy finn evok enn pert de presion ki kapav et a lorizinn sa aksidan la. Bann debri ki finn retrouve par bann robo de resers pre kot lepav mitik Titanic, par preske 4000 met de fon, li konpatib avek enn inplozion katastrofik, dapre Kont-Amiral Moger. Sa vandredi la, bann mwayin touzour pe deplwaye dan Latlantik Nor pou retrouv bann lezot debri soumarin le Titan ki kapav permet mie konpran bann koz ek kronolozi bann levennman. Nou get meteo avan nou terminn nou zournal. Sitiasion zeneral, ena enn divan leze a modere lor nou rezion, epi ena enn sistem frontal swivi d'enn ase for antisiklonn ki pe apros avek nou rezion par sidwes, e li pou koumans inflians letan lokal demin apremidi. E lakoz sa antisiklonn la, tanperatir pou bese par 2 degre Celsius apartir dimans apremidi. Previzion pou prosenn 24 er: pou fer botan pandan lanwit ek demin gramatin. Lesiel pou vinn gradielman niaze pandan lapremidi demin, prinsipalman lor parti wes lil, dan lesid ek lor plato santral, avek bann gro lapli ki kapav tanporerman dintansite modere. Pou ena divan depi les ant 10 ek 20 kilomet par er e li pou afebli gradielman pandan lanwit. Lamer pou move andeor brizan avek gro vag sid-wes ziska 2 met 50, ainsi bann sorti an ot mer dekonseye. Soley pou leve demin 6 er 45 ek kouse soley 17 er 39. Inn ariv 7 er 20, nou zournal terminn isi. Mersi pou latansion, madam, misie. Bonn sware e bon wikenn.